Bien. Ihi, newweḍ-d ar weltma-tneɣ Dalila, Dalila Meɛtub. Atan ur tessaweḍ ara weltma. Tanemmirt i yessetma-agi i d-yewwin isefra, i d-yewwin ayen i iḥuzan aṭas, aṭas, c'est vraiment, c'est formidable. Nekkini asefru-agi inu d aqdim, xedmeɣ-t di 88. Makken iwten Lwennas, ur t-zgilen ara, wten-t iǧadarmiyen, ur t-zgilen ara, ǧǧan-as-d ccwami, imiren daɣen teqlaleḥ tasa. Xedmeɣ-t axaṭer nruḥ ɣur-s makken yella di l'hôpital Bab Lwad. Cfiɣ a Massa fell-i que yellan txuṣṣ la morphine di l'hôpital. Alors, la morphine, c'est ça. Nekk weltma d tamejjayt. Alors, tessawel-aɣ-d weltma-s n Ǧamila, tameṭṭut n Lwennas, tessawel-aɣ-d Ǧamila, tenna-yaɣ-d ma yella win i izemren i wakken-nni ad aɣ-d-yawi la morphine i Lwennas, axaṭer ur yezmir ara ad yeṭṭes seg wayen yersen deg-s n terṣaṣin. Dɣa nruḥ ɣur-s, newwi-yas la morphine, nruḥ ɣur-s ar l'hôpital. Tejreḥ tasa-w mi t-walaɣ dinna kter. Maca ma tesleḍ s yiwen wten-t, ma twaliḍ. Dinna wwiɣ-d asefru-agi, qqareɣ-as Awalen n usirem i gma Lwennas. Ayɣer a mmi-s n ddewla ur nesɛi ssuma i d-tquyseḍ win ɛzizen? Rrṣaṣ-ik ziɣ yetwehha, ikcem-as tafekka, netta ifassen-is d ilmawen. Ass-a yesred di tesga, asegri tawla, ḥemmlent wallen-iw d isaffen. Iger-d tiɣri i tdukli mgal taguni, ad nḍeqqer lewhi s wallen, yekkes-as leggam i yimi, aṭas i tegguni, d tasusmi i tt-iɣeḍlen, nella i wakken ad nili, nella i wakken ad tili, yerna ad teflali am usafu ireqqen. Fell-am i isebbel iman-is, mmaren idammen-is, ttxil-m iḥnin fell-as, ɣur-m i d-yeẓẓel afus-is, tuɣwas taɣect-is, mi yeɣli am usalas, qelɛen amgud seg uẓar-is, zwin iferr-is, i wakken ad tdub ṣṣura-s. Yeḍfer abrid yessawen, s lǧehd ifadden, fakk fell-as nnehtat, ḥrez amgud iqelɛen, ttirint wallen, i wakken ad s-d-tban tafat, d asirem i d-ineṭqen, s wul ḥninen, yetter di Rebbi talalt. Ḥuddu ḥunu fell-am, waw. Asefru-agi ɣriɣ-as-t-id i Lwennas, yefreḥ aṭas, aṭas. Dɣa deg uzɣal-nni d-imalen, ruḥeɣ ɣur-s s axxam-is, wwiɣ-as isefra-inu, ɣur-sen 30 sna ayagi, les années 88, 89. Ruḥeɣ ɣur-s, mliɣ-as isefra-inu. Yenna-k, teẓriḍ d acu ara kem-weṣṣiɣ? Yenna-k, isefra-inem lqayen. Yenna-k, d tamedyazt tamaynut. Yenna-k, ḥader ad ten-tefkeḍ i win ara ten-yecnun. Yenna-k, axaṭer win ara ten-yecnun, ass-nni llan wigad i yi-d-iḍelben isefra-inu wakken ad ten-cnun. Yenna-k, ma tefkiḍ-ten i wakken ad ten-cnun, efk-iten i win ara sen-yefken ṛṛuḥ, ma akka sen-tettakeḍ ṛṛuḥ kemmini. Yenna-k, sinon, eǧǧ-d, am akka ad neǧǧ nekkni ccna, kemm eǧǧ-d tamedyazt. Am akka i d-nnan wid i yi-d-yezwaren, bac ad yeqqim Lwennas yedder, ilaq ad yedder s wawal, ad yedder s tmedyazt. Ilaq ad nelḥu deg ubrid i d-yenǧer, ad neǧǧ ula d nekkni ayen i d-yedda, ad neddu deg ubrid-is. Lwennas yefka-yi tebɣest tameqqrant, yenna-k, ḥader ad teǧǧeḍ tamedyazt. Ma yeḥlal-s-d wul, ilaq ad d-yenṭeq yimi. Lewṣaya-s tebɛeɣ-tt ula d nekkini. Ad d-rnuɣ asefru meẓẓiyen kan. Wagi xedmeɣ-t aseggas mbeɛd, Lwennas iḍul lehlak-is, ur d-yuɣal ara ar ccna. Nuyes, nenna-yas amar ahat dayen ur d-yettuɣal ara. Dɣa sneṭqeɣ-d snitra-ines. Qqaren-as la guitare s tmaziɣt adinan. Qqareɣ-as, Ameddakel amekdi, l'ami fidèle. Mi sliɣ i rṣaṣ yeḥlales, Ɣwawseɣ s uɣacimi. Tebɣam ad tettlem iles i tettlem d nekkini. Ul-iw ass-a yefrawes, ufiɣ-d iman-iw weḥd-i. Ttxil-k, ttxil-k iḥnin fell-i, mekken-d ɣur-i afus-ik, di sin ad d-nger tiɣri, cebbeḥ-itt-id s taɣect-ik, abrid n tlelli ad t-nawi, kkes-as cckal i tyersi-k. Seg usammer ɣer umalu, seg usammer ɣer umalu, ad nnadi timura, s yinzizen d usefru, meḥyaf ad t-neɣḍel ass-a, s tutlayt-nneɣ ad necnu, yecbeḥ yisem ad nessefra. Nekk d ameddakel n temẓi-k, nekk d ameddakel n temẓi-k, akken i nesɛedda ussan. Tiɣimit-iw deg rebbi-k, di sin i nerḥa, di sin i nerḥa uḍan, aha, aha, ẓẓel-d afus-ik, di tesga ur ttaǧǧa dinan. Di tesga ur ttaǧǧa la guitare-inek, neḥwaǧ-ik. Lwennas di twacult, d win i iḥeḍren di tmeɣriwin-nneɣ, d win icennun di tmeɣriwin, ur yessemɣar ara iman-is, yezga yecna i tfamilt s wulac. Netta lferḥ-is ma yella gar-aneɣ. Lwennas d win icennun di tmeɣriwin-nneɣ, maca lemma ngerrez-as lqaɛa neɣ ngerrez-as ciṭ, yeɛni tasga kan akka, akken qqaren, gar tasa d way turew, ad d-yas wa ad yecnu, wa nefṛeḥ, u nekkni ɣur-neɣ mi ara d-yas, c'est un événement, c'est un grand événement. D Lwennas ay yecnun di tmeɣra ass-a. Lwennas yezga yefka aṣurdi i twizi, yezga iɛawen tudrin, nekk taddart-iw, taddart n Lwennas, amek ad d-iniɣ, nekk taddart-iw d Leɛzib. Lwennas si Tewrirt n Musa Waɛmer, nekkini si Tizi n Tlaxt. Waḥed 2 kilomètres gar-aneɣ, c'est les mêmes familles sont partagées entre deux villages. Mkul mi ara yebɣu i wakken ad yefk aṣurdi i Tewrirt n Musa Waɛmer, yetteddu-yi-d amur i Tizi n Tlaxt. Yetteddu-yi-d amur i wakken-nni ad xedmen iberdan, i wakken-nni ad zizedgen, i wakken-nni naqal bɣan ad bnun lakul, daɣen yella Lwennas, mačči d win icuḥen s uṣurdi-s. Jamais yella win yellan am Lwennas, axxam-is yelli, ul-is yelli, afus-is yelli, d ayen i zemreɣ ad d-iniɣ. Lwennas iruḥ, mi mazal-it yella, u mazal ad yili, s yis-neɣ nekkni, s umekkan-is yellan, u ad yeqqim i lebda, nekkni nedda deg ubrid yenǧer, ncallah wid i d-illan deffir-nneɣ ad ddun deg ubrid-nneɣ daɣen. Tanemmirt-nwen. Tanemmirt tameqqrant. Aḥuddu aḥunnu fell-am. Tanemmirt, tanemmirt a Dalila, tanemmirt. Ṣaḥit. Azul fell-awen merra. D acu ad d-iniɣ uqbel ad mmeslayeɣ ɣef Lwennas, ad mmeslayeɣ fell-as di tfamilt, amek i yella, daymen yella, s kra n win ara s-yessiwlen, daymen yella. Alors, asmi ulac-it, nḥulfa yakk belli asalas yeɣli. Nḥulfa win ibedden ar yidis-nneɣ ulac-it. Asmi i t-nɣan ur numin ara. Nekk lliɣ di Berraqi, di Berraqi tella twacult-nneɣ daɣenni, Imeɛṭuben ṭuqqten ula di Berraqi. Wa yessawal i wa, qqar-as ma d tidet neɣ d akellex daɣenni. Xaṭer acḥal tikkal nnan-d nɣan-t, ahan nɣan-t, ahan ṭṭfen-t. Donc ṭuqqtent, yeṭṭuqqet wawal fell-as, alammi asmi d-teḍra d ṣṣeḥ, ḥedd ur yumin. Amzun yeɣli-d fell-aɣ wedrar, amzun neggujel merra. Lmut-is d tawaɣit, lmut-is tḥuza-yaneɣ irkelli. Alammi nenna-yas wissen ma nbedd tikkelt nniḍen, mais s wayen i d-yeǧǧa, s lewṣayat-ines, yecba-yi-d Ṛebbi que yefka-yaɣ afud ameqqran i wakken-nni ur nettaǧǧa ara tamsalt, i wakken-nni ad nbedd dima, ad nili nbedd am wakken yella yetta ibedd. Xas akka ulac-it, mazal-it yella. D ayagi i zemreɣ ad d-iniɣ ɣef wass-nni, ass-nni, ma d-iniɣ que di lɛemir nḥulfa Ula lmut n baba-k d yemma-k ad as-tḥulfuḍ temxallaf ɣef lmut n Lwennas. Ulac win ɛzizen fell-aɣ am imawlan-nneɣ. Mais Lwennas asmi yemmut, terna-d lḥaǧa nniḍen iruḥen. Iruḥ le symbole, nenna-yas iruḥ. Imi nezga yedda ɣef yidis-nneɣ, nenna-yas ihi d lawan i wakken netta yeɣli, nekkni ad t-nerfed. Ur ilaq ara ad t-neǧǧ yeɣli tikkelt nniḍen. Lwennas d ababat n medden merra. Lwennas yettili ɣer yidis n win ixuṣṣen, ɣer yidis n win ay iruḥen ɣur-s. Nekk n wi yecban, ur sɛiɣ ara aṭas n temlilin lakked Lwennas, mais ciṭ n temlilin mlaleɣ yid-s, yeǧǧa-yi-d later meqqren, yeǧǧa-yi-d tebɣest tameqqrant i wakken ad dduɣ deg ubrid-is. I lmendad n wannect-agi, isefra-inu tteffɣen-d seg wul-iw, tteffɣen-d, ḥuzan-iyi, am akken yeqqar, nedheɣ s ṣṣut yebbeɛzeq, ula d nekk ṣṣut-iw yezga yebbeɛzeq. Ur zmireɣ ara ad ɣreɣ asefru am akken i t-id-qqaren medden s leḥnana. Mačči d nekk, mačči d lebɣi-w. Yetteffeɣ-d yebbeɛzeq, ḍunneɣ deg idammen i t-nesɛa wannect-agi. Ad wen-iniɣ tanemmirt tameqqrant, ferḥeɣ aṭas, aṭas imi d-tekkaɣ gar-awen. Nekkini ad dduɣ deg wawal-nwen merra. Ad d-iniɣ taqbaylit-nneɣ tefreḥ yis-neɣ, tamaziɣt-nneɣ tefreḥ yis-neɣ, atan wacu d-nenna. S yis-wen mazal ddreɣ, ddreɣ yedder usirem. Ma tellam ur ugadeɣ, kesbeɣ lhiba n yizem, lqedd-iw ad t-sbeddeɣ, seg tizya-w ad tasem. Ha-tt-an teqbaylit-nneɣ. Tbedd yis-neɣ, u mazal ad tbedd s tarwa-nneɣ ara yeddun deg ubrid-nneɣ. Aḥuddu aḥunnu fell-am. Tanemmirt a weltma Dalila. Aḥuddu aḥunnu fell-am. Tanemmirt-nwen.